بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، لله فرائض فرضها الله سبحانه وتعالى علينا. الفرض هو أمر من الله سبحانه وتعالى لنا وعلينا، يجب أن نقوم بهم ولا أن نتهون بهم ولا أن نتركهم ولا أن ندعهم. كما أنه للشهادتين فرض، والصلاة فرض، والزكاة فرض، والحج فرض، أيضا الصيام فرض. الله سبحانه وتعالى فرض علينا 5 فرائض. يقول عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على 5، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. برد من متابعين من أهلا وسهلا جوارو سرسري من سرشعبي من قشتكو وكي از بتعليقات دخينم ملات الحمد لله برشو بينا وجمرو دعاتك سرفي قناتو ام تشيكري بالزماني كردي بالزماني ما اني امسر اموري ديني خو وشريعاتي امي داندكن. صحيح قناتي من اي مازن اي عربي مسألة رقية والشيخ لقية، بس مقناتك خاص شعبي خورو جملتي خورو متشكر وی قناتي الإسلام نور بالزماني كردي هذا خصوصي معني ملتي ما وشعبي ما وكرمانجي ما. بالي خو بيدن وقتها بس مباشر سر تيك توك بعدكم هنا جمع برزكن دبيت تشكو دارية نزون اس كرمانجم ادبيم اس كرمانجم منطقة عفرين هنا كان دبي سر سليمة سر شعبي ما شو دبي كيف دكش كرمانجو حظك الحمد لله. امي روكي سر مسألة كرمانجو وفضلي كرمانجو امي دانكن ان شاء الله بياخده بلكي فيديو بعدي فوي اجوار دوخينم. المهم بس اتشتكي جواد خازم اني وانتدو ايه اشتراك ناكري بقناتي من اشتراكن وبالو بكن وتفعيل زر الجرس بكن بن فيديو معني حر تشتيني من دوخست جوارو اشعار واري وهافو اورتو ايشي وايه وقناة بالو بكن بلو قناتي ما مازن ببي هافو قناتك اسلامي دينية نا اي كلوموية نا اي ايشي بوش واكيد بين في تشتيج مرارو دميني هم دني وهم اخرته. بلد من ام بفتلن سر موضوعي ما موضوعي ما هيرو سر روجة وكي خدي رب العالمين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد الرسول صلى الله عليه وسلم فرض كري سرما لمي فرض كري سرما زكاة فرض كري سرما حج جي فرض كري ايكوني هاري أيضا روجة مهي روجة هاو جي فرضة خدي رب العالمين جمارو فرض كري أم جيفي حديثو زونن حديث پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم اب مارو گوتی بني الإسلام على 5 يعني دين ما سر 5 تشتوية 5 تشتو خدي رب العالمين جمارو فرض كري بخو چیه؟ لمه؟ بخو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اي دي لمه اس سي زكاة روجه حجه اي كونه هاره اي نكونه خدي رب العالمين مازنه وكي امزونن ان شاء الله باي خدي رب العالمين هندك روجه ما موي هيرو از فيديو تسجيل دكم هيرو بينشامي سبا اینه ان شاء الله باي خدي رب العالمين التركيه سبا لمي تراوي وجمعهايه روي سبت روجه ان شاء الله روي سبت روجه وروي اینه هيفوري لمي يوسينو تراوه هايه لمي تراوه هايه وبخو 20 ركعات تكوني 8 ركعات وجيبك تكوني دود ركعات جيبك تكوني 20 ركعات بك نمشكلايه امي سيرفي تشتيجي دانكن. فاذا ان شاء الله باي خدي روي سبت امكي بروجبن وروي اینه ان شاء الله باي خدي امي لمي تراويه بكن وفجر في شافي سبت ان شاء الله باي خدي رب العالمين امي روبن سعري خو نوني خو بخن. Û em ê rojî xwe bigirin îşallah Xwedê quwetêkê bi me dê û bi we dê bi ummeto Muhammed gî dê sallallahu aleyh we sellem Innî ya Rabbî tu quwetek bi me dê em rojî xwe bigirin bi xêr û selomet em derbas kin îşallah bi ê Xwedê Rabbil Alemîn. Fe birê min mehê roji bi xwe ferz e wekî ê din çû ferz in mehê rojî jî ferz e nameşê însan roji rûkê ho rûkê ji roji berdê Pêxember aleyhi selat we selam dibê, Men fetara yewm min Ramadan bi geyr uzr yanî amiden muteammiden fe innallaha subhanehu we teala la yeteqebbel minhu siyamuh we in samed dehr. Tu salê tu gî rojê bigirê, tu emrê xwe gî bigirê, Xwedê Rebbil Alemîn ji te qebûl nake illem tu tewbe dikê tewbê nesûhe. Yanî te hewan bi vê tiştî tineyî mihê roje ferz e tu kê bigirê. Heger tu zanê tu bixê vê tiştî heram e tu kê nexê ebeden tu kê rojî xwe bigirê. Îzen mihê roje Pêxember aleyhi selat weselam dibê men same Ramadan îmanen wehtîsabe Ğufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Însan mihê rojê bigire çiqasî gunîgên de heye yanî îmanen wehtîsaben Xwedê Rebbil Alemîn çiqasî gunê te heye gî ji te re av dike. Ji vîr mekin berdî nîhayetê fîdyo ez kê telîqê we bixwînim û çi sual heye ez kê cewabê we biwedim axir fîdyo înşaellah bê Xwedê Rebbil Alemîn. Em werin ser Rojê. Rojê kîjanî sala gerek em orto dest pê bikin û em rojê bigirin. Birêd min ber qiçkê xwe bielmînin yanî bû meselen şeş salî, heft salî, heyt salî lmuhim ji heft salî dest pê bikin bila bielmin rojê û rojê xwe bigirin. Yanî bila meselen quwetlemîş bibin. Nikanin mihokê meselen bigirin, rokê, du rû, sê rû biewdînin, yarim wekî li mê heye, rojê jî heye gerek ku rojê bigirin, bila rexbê cem wan çêbibe, bila rexbê cem wan hebe, manê meselê rojê bila bielimin, Qiçik wextê mesela mehê rojî hat bila musteed bin manê rojî ya inî rojê bigirin. Ber qiçikê xwe ewladê xwe bielmînin bo şeş salî, heft salî bielmînin manê rojê xwe nîzamî bigirin. Yanî mesela bo dehe salî, kêmî dehe salî xelas bila bigirin. Qiçik hene maşallah heft salî digirin, şeş salî digirin. Ji te vê çaxinê de ber qiçikê xwe ewladê xwe bielmînin bila rojê xwe bigirin. Hevayek ê didiyê. Merî nexweş nikonê rojê bigirê. Kî nexweş e? Meselen em bibên jinik bi hal e. Nikonê rojê bigirê. Em bibên jinik qîç meselen qiçikê xwe dimîjînê. Nikonê rojê bigirê. Em bibên merî bi emir, merî kal û pîr meselen rojê Nikanin bigirin. Em bibên nexweşiyê muzmên heye, nexweşiyê yanî şîfe jê re tune ye, meselen nexweşiyê muzmên wekî şekir, xêrî şekir, muhim nexweşiyê muzmên kelewî, meselen çekirî îla xêr zelîk tu nikanî rojê bigirê tol emrê xwe, meselen vê hukma jî heye. Meselen ê meselen ezrê gêndo hat jin Dema mihê neqil kê meselen hinek hene şeş rû hinek hene sê rû ez zirê gênde tê nikonê rûjê bigirê ew meselen jin quçkê xwe bîn dibê çel rûkî birêd min berê nokino mibwero gu jin fî hal meselen quçkê gênde bî newin dibên çel rû nomeşê mêrî gênde nêzîk bibê nomeşê li mêkê nomeşê rûjê bigirê heva şoşbînik mezin e şerîetê Muhammed sallallahu sellem dibê jinik Bî mucerred qiçkî gêndi bî, em bibêni ji xûn pok bî, heftokê, deher û di hefte, helal herê cem kulfetê xwe bi serî xwe bi hev re bişûn îla xêr zelik, bî hês meselen jinik ne nexweş û konê, yanî tu nikonê jinê xwe îcbor kî ser vê tiştî, heger se nexweş e û meselen halê gêndi tune ye, wed'ê gêndi muraat ke. Û na na meselen elhemdulîllah b'dî qiçkî gindi bîn bû deher û 20 rû holî gindi xweş e û rind e û xûnê ginde jê qit bî tê li mêkê tê rûjê bigirê te serî xwe şuşt meselen tu çû bi kulfetê xwe re der adî ye tişt pê tune ye ebeden helol e ne derûrî çel rû derbas bê vê tiştî întîbah kin Xwedê ji we razî be. Teyib. Hîro meselen jinik bi ezir bî, ezirê ê mihê meselen, rojî xwe xor ê çi bikê şûnê? Meselen çend rû te xor heta tu pak bî? Şeş rû. Em bibin şeş rû. Te xor, te xelos kir, te serî xwe şûşt, to vilê li miyê xwe bike, li mê qedo ji te re tune ye, heva rehmet ji Xwedê ji te re ye. Ê ezirê xwe warê. Meselen li mê meke vê çend rûno ê li te derbos bîn tu bi ezir bî, welakîn rojê tu kê bigirê. Ti ke şûnê bigirê. Şeş rû, meselen sê rû, çend rû heta tu pak bî ti kê rojê xwe bigirê. Tiştekî heye hinek hene dibên şêxê min badî em serî xwe dişûn em pak dibin meselen tiştî tiştînî bi me re bêli dikê. Xakê min eyî jin nefsê xwe zanê. Hêro meselen bo şeş rû te serî xwe şûşt tu pak bî du wî re tiştînî meselen bi te re çêbî heva wekî dibe me tebeqa min cesedik. Yanî tiştî di bi rehîmê te mayî heva ji te tê der. Heva natê hesêb innî ezir. Û xaseten lûnê gênde wextê tê gewrandin. Jin zanin lûnê esasî çi ye. La heye bi dîn ha bielimê bi dînê me heya tune ye, însan umûrê dînê xwe bielimê ne eyb e. Jin meselen şeş rû derbas bî, pak bî, serî xwe şûşt, xelas. B'dî wî dîsa meselen vê re çê bî, welakên ne wekî ê fî hal ezir meselen xûn hat. Na, innî lûn hat gewrandin, gemar tiştê dihana, heva rojê xwe temam bike û avdas ke û li miyê xwe bike û zirar tine tiştikî ser te tine ye. Fî hal ti pak bî. Ema ê te xwar, mesen şeş rû te xwar, b'dî mihê roje mubaşereten qeda bike. Yanî hinek hene dibên em kê ji mihê şewalê bigirin, em kê meselen nofîl bigirin, nameşê ti nofîl bigirê ser te qedo heye. Întîbah kin ser vê tiştî. Hinek hene meselen mihê rojê bikum bi ezir, jin bi ezirine meselen, xwarin çend rû, qedo ser gênde dimînê, meselen bi te re mecal heye, b'dî rojê xelas bî heta rojê tê, bes yufeddel el îsra' fîl qeda, tu çiqasî ecele bikê ji te re rind e. Yanî tu nikanî rojê nofîl bigirê ne şewal ne receb û ne xêrî zalik xêr e, se qeda ser te heyê ji mihê rojê tu nikanî nofîl bigirê. Berîgî çi cem te qeda heyê tê bigirê paşê du wî re nofîl. Temam vê tiştî me hefiz kir. Jinik qiçkê xwe bî meselen em bibin bi deher û pak bî serî xwe şûşt xelas rojî xwe bigir. Çend rû meselen te xurt ê şûnê bigirê. Hinek hene meselen jin hene em bibên meselen vê mehê rojê meselen şeş rû xwarin heta pak bî ê ezirê xwe hatî. Du wî re meselen qedo nekirin. Vê rûno yek ji min pirs dike salekê derbas bî û negirt. Dibê şêx ez çi bikim? Min got mehê vê rojê xelas bî çû qedo ê salî çûnê çiqasî cem te hey tê bigirê û ê hisal meselen ezirê te hatin tê dîsa şûnê bigirê. Bes silef tê ê berê salî çûnê tê bigirê Paşê ê hisol meselen te nikonî rojî bigirto çend rû te xor manê ezrê te tê vê jî bigirê. Lmuhim ti kê bernedê stê te do dimînê. Hevo yek. Ê didiyê meselen el murdi el hamil meselen ê bi hol e ê meselen qiçikê xwe dimijînê nikonî rojî bigirê bixwe. Noko meselen her yek hew awê xwe noko ê min meselen kulfetê min Im Izzidîn caro nexorî ho çiqas quçik pênc quçik me honî înon ke caro nexorî û bi hal bî û maşallah yanî rojî xwe digirt û nedixor. Bes heger bixoro nikonîyo tişt sergên di tine ye. Meselen quçikê xwe dimijandin meselen û dîsa nedixor. Yanî jin hene subhanallah quwet cem wan heye yanî qe rojê ber rojê nakeve yanî. Qiçkê xwe bi dimijînê, meselen bi hale, yanî tu konê bigirê. Ema tu nikonê bigirê, tişt ser te tine ye. Meselen çend rû te xwar bi mihê rûji, b'dî qiçkê te bîn, ew meselen te qiçkê xwe b'dî te ji şîr qut kir, meselen te xelos kir, vê çaxna çend rû te xwar meselen tê şûnê bigirê. Heva meselen ti mezûrî ye. Hinek hene meselen nexweşiyê mueqet vê re çêdibe. Bi mehê roje meselen nexweşiyê mede bi te re çêbî ti ki dest bimrê. Rabî tixtir bi te re got meselen ti kê bixê. Bi vê mehê de de heftokê de her ro çer ro ti kê bixê ti kê bixê. Îcbarî manê ti dermanê xwe bibe nexweşiyê mueqet. Meselen te xwar û te dermanê xwe vexwar û ti çêbî. Mesel royî din çend rû ji rojê may bigir û mesel rojê xelas bî çend rû te xwar ji vê mehê tê şûnê bigirê. Hevo nexweşî mueqet. Ema nexweşê daîm meselen kolik, kolmêrik, pîr e, nikonî rûji bigirê, meselen nexweşî şekir, nexweşik vê ruhayê nexweş mudmin, nikonî tûl emrê xwe rûji bigirê, hevo helê xwe çi ye? Ê kefara bidê, bixwe û tê şûnê kefara bidê. Kefara çi ye? Hîro meselen em bibên Tirkiyê, her şexsik meselen qeror don innî çel wereq her însan êkê fitirê xwe bide. Her rû meselen si rû, 20 nehe rû, çend rû te xwar, tê rûyê meselen çel wereq tê derxînê. Hevo kefaret li îftar الصيام في رمضان للمريض المرض المزمن. فإذا kolik, pîrek, nexweşik meselen vê ruhayê nexweşî mudmin yanî daîm çê nabe vê nexweşiya meselen mihê rûji te xwar her rû meselen tê çel wereq tê derxînê. Ema ê qiçkê xwe dimijînê. Ê meselen bi hal e. Nexweşî mueqet hevno meselen çend rû wexwar winî şûnê bigirin û kefara ser we tine ye. Temam. Û manê hinek hene dibê şêxê min ez li mê dik li mê nakim û rûjî digirim meqbûl e lê no. Xakê min rûjî xwe bigir. Rûjî xwe ber mede. Hevo qusûrik te kirî meselen meselê li mê hevo me bînê te û Rebbê te. Hinek hene dibê şêx ez li mê dikim ez şerbê xwe dikim wextê li mê. Milmiyê xwe xelas kir, ez şerbê xwe dîdinim, ez ser serqot digerim. Xakê min, îşê me bi te tine ye, em kanin te nasîhet kin. Innî tu şerbê xwe bi serê xwe ke hîn ji te re rind e, Rebbil Alemîn hîn ê ji te hez ke, seke maşallah ji te re. Tu li mê dikê, tu rojî digirê meselen û tu vê tûnî derdikevê, teyb Xwedê ji te hez dike. Û vê manê tu jê re li mê dikê, Xwedê yekê ji te hez ke. Bilo hezkirinê Xwedê ji te re zêde be, innî şerbê xwe bi serê xwe ke, muheceb be, mirin heye, axretê heye, Xwedê ji te razî be. Yanî îradê ji te de jî tê xwestin. Hinek hene dibên ez dixwazim şerb bi serê xwe kim, bes ez nikanim îradê cem min zeîf e der xakê min. Xwedê Rebbil Alemîn pişt xwe ke, yanî pêşê xwe ke, Xwedê Rebbil Alemîn û bibe ya Allah tewekelt elallah û bi nêt ke bibe ekê şerb bi serê xwe kim îşallah tê bi serê xwe ke. Heva mesele nêtê însên dinirê. Feîzen te roje girt dilmê nake. Ew meselen te li mê kir û te şerb nekir heva me bînê te û Xwedê te. Em nikanin te mene kin. Li mê xwe bike. Roje xwe bigir. Te ne te li mê nekir heva me bînê te û Xwedê te. Xwedê Rebbil Alemîn qebûl ke. Em nizanin îşê Xwedê Rebbil Alemîn. Welakin el efdel we yufeddel û tiştekî pir xweş û rind e mero li mê ke bi şerbê xwe bê meselen derkevê bi şerbê meselen rojê bigirê bi li mê bi avdaz wela tiştekî rind e. Yanî meselen li mê çend deqa ber xwe didê? Deha deqa. Em bibin îmtîhanek cem te hebe wellahî tu xew nake tu pê difikirî manê îmtîhan. Tu ke herê tuxtir heftokê tu pê difikirî tu lê diskinê heta mewîdê te were tu herê tuxtir. Îşik te heye tu ke herê cem hikûmet cem dewlet der tu xew nake heta tu vê îşo biqedînî. Weyê lêno fe hevo bi xwe li mê û tiştekî tu muxeyyer e Xwedê Rebbil Alemîn emir te kirî înnî tu li mê kilmîya xwe bike yanî sellî ale siddac Wela tusellî ala a'tab cehennem wel'îyazu billah yewmel qiyame. Ser li mî ser cilê xwe ofloz li mîyo xwe bike pênc wext Xwedê ji te rozî dibe, Xwedê ji te hez dike. Çiqasî hem û xem û dîq û qesawet ser te heye Xwedê Rebbil Alemîn ser te ro dike îla xêr zelêk. Xwedê ji we rozî be. Ala kullin Ê êkê me ser rûji bigirê û li mê noke hevo me bînî tew Xwedê bes emma nesîhetê min bigir li miyê xwe bike û twekkel elellahîl wahîdil ehed. Îzen me fehm kir kî konê bixe û kî konê nexe û hinek hene meselen ê di sêfirin ehkemê sefer jî heye fî hal tu çû tu sêfirî tu kê bixe hew jî ji te ro mesmûh e. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahîrrahmanirrahîm. Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Îzen mehê roj bi xwe ne innî sirr û no. Xwedê Rebbil Alemîn dibê şehru Remezan ellezî unzile fîhil Qur'an. Şehru Remezan bi xwe mehê. Mehê carna 28 tên, mehê carna 29 tên, mehê carna mesela sirr tên ê rojê ho yonî ne şert ê kê illem sirr be no. Şehru Remezan de çend rû tu kê bigirê 28, 29 sirr hevo hesebî hêvê hêv xwe hat rojê ê bigirin. Û wextê meselen em bibên wextê îdê hêv derdikeve îla xêr zelik mesele gîl hêvê û hevo hesebî dewletê ê tê tê doye û vê çaxna dewlet meselen emir didon innî hîr û rojî winkê bigir û bigirin û min nagrin hevo îşê we ye. Îzen mihê roje ne darûrî si rû bê. Em warin ser tiştîkî pir darûrî em ser denkin. Hinek hene meselen vedirşin derin dixin. Na. Eyî însan verşê xêr muteemmid ha. Yanî hîro me'dê te li hev ket, tu pêçê xwe tu hit devî xwe ke me'nê tu verşê rojê te dişkê. Ema însan hîro me'dê ginde li hev ket û verşî rojê me re naşkê ebeden. Bînê coxra hot te rojê te naşkê. Meselen toz ket pozê te rojê te naşkê. Tu coxra vexê rojê te dişkê û vê tiştî mefkirin nîhaîyen. Benîşt Hew jî rojê mero dişkîne. Ti şîvik ti tehm kê, mesela jin şîv tehm dikin, ser dikin xweyê xwe çûyê neçûyê, hevo tişt pê tine ye û tişt ser tine ye, adî ye. Welew innî meselen we tehm kir, we çe kir, bes innî bilo nerê me'dê me. Bilo we nerê me'dê we, me'nê rojê we neşkê. Meselen em bibên însan hîro êkê dironê xwe pak bike bi me'cûn ew sîwek dorik heye, Hevo sinnetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pê dironê xwe pok dikirin, ew me'cê me'cûnê dirono hevo rojê mero pê noşkê. Tiştî nîhayê meselen derzi. Ne ne bikûn derzi ê xwarinê muxezzî ji me'dê te roho tu pê têr bibê. Derzi ê êşek, conî te dêşê, awê te dêşê, tişt pê tune ye. Qetra meselen ê çevo, ê quloqo, tu zanê meselen nokevê me'dê te tişt pê tune ye. Ne wezonî? Vê tiştî dana zirotine. Em bibin el-ekl we-şirb fî hal nisyan. Hêro mesela tu bi rojî ye, te ovinî xwe vexwar, ew te xwar, rojê te naşkê. Hinek hene heman hecetek xwe dibînin, mena xwe dibînin bes innî çi bixwin û vexin. No, rojê te vê tonî naşkê. Însan bixwe vexê û hîn Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê îzâ re'eytumu's-sâim ye'kul ew yeşreb de'ûh fe innallâhe yut'imuhu we yesqîh. Ku we dî yekî bi rûji duxe û vedixe, yanî ne bîrê gindim ne fikrê ginde ku bêlin ku heva Rebbil Alemîn xwarin û vexwarin didê wî, bêlin. Îzen tu verşî rûjê te noşkê, meselen te xwar bi xêr emed, meselen ne innî meselen em bibên wella tu tiştîkî tu bixe û tu zanê vê tiştî rûjê me re dişkîne. Însan fî halê ji vîr kir, tiştîkî xwe xwar vexwar, tiştinî ser te neye û heta tu verşê tiştinî ser te tune ye. Tiştikî nuqtak pir darûrî heye û nuqtak pir hesûs. Hinek hene meselê ser şuştinê mebînê mêr û jin şoşbîn fehm kirine. Yonî dibê bi mehê rûjin nameşê. No birêd min mesele ne hono ye. Ji te ro mesmûh e Li me şîvo te non xor meselen ozon do şîvo heta selat ezan el fecr heta se'ro ji te ro mesmûh e tu jinê xwe dikê meselen serî xwe bû te ew bikê la heye bi dîn tişt pê tine ye bes welakin fî nehar ramadan hada heram hinek hene meselen birû bikûn birûji vê îşo dikin meselen meselê serî şiştin hew jinê xwe hevo ekber heram tu zanê zembê xwe çi ye. Zembê xwe, mesela te vê zembo te kir kefara çi ye? Kefara en tesûm şehreyn mutetabi'eyn. Tikê tikê du mehe edebit tikê rûje bigirê. Te rûkê ji vano xwar tikê dîsa îadekê du mehe. Û eha bi rûje tu birû tu vê îşî bikê, îşê mesela bi kulfetê xwe re ser şuştin îla xêr zalik, rûjê te dişkê û kefarê wî du mehe ba'dî mehê rûjê tikê du mehe rûje bi şekil mutawasil tikê bigirê. Em bibêne ji vê du meheno rûkê te xwar tikê dîsa îadekê. Xêr e, me'nê çi vê uqûbê ser me heye tu vê îşî tu bikê ser, innî edeben we ihtîramen me'Allah ji mehê rûji re, xelas. Tikê meselen konibê ji devî xwe ji canî xwe îla xêr zelik. Bi ji te re mesmûh ji şîvo heta meselen se'ra ji te re mesmûh e. Emma bi rû ne caîz tu nêzîk jinê xwe bibê. Û meselê maçkirinê quçko te bi kulfetê xwe re te mesqere kir îla xêr zelik tiştikî pê tune ye. Pêxember aleyhi selatu wesselam yanî meselê maçkirinê ser hewl dan innî ke Aîşe ke xêrî wî tu zanê yanî kulfet me bînî kulfet û jin ke mesqeriyê ke ew eyê tiştinî heye heva pêxember bî sallallahu aleyhi ve sellem bes ê tu konê nefsê xwe tu konibê se. Zerar tune, tişt pê tune, te quçikê xwe maç kir, meselen kulfetê xwe, meselen mehebbê, meweddê îla xêr zalik, tişt ser te tune ye, ema ser tu zanê innî tu li xwe konê, ema tu li xwe nikonê, nêzîk kulfetê xwe meke welew mesqere ew xêrî mesqere. Nîhaîyen manê tu nekevê bi vê zembî zembê mezin innî tu vê îşo bikê tu û kulfetê xwe her diko winkê rojîyo bigirin di mehe. Di mehe winkê rojê bigirin ha. Na meşê tu win vê îşî bikin wextê win bi rojê. Hêvarî ji we re mesmûh e. Tiştekî din heye dibê na meşê dewatê win bikin mehê rojê de. Kî bi we re got na meşê? Bi mehê rojê. Ew beîd e. Kî şox tizewicî zirar tine. Bes dengkirinê me ku derê ye? Ser dewatê di vê zemanî neûzûbillah hev dewatê ne hevna. Vana ser serqot ê sîngê ginde xweyî tê, ê piyê ginde xweyî tê, lingê ginde hev menzer e, hev tiştîkî pir heram e û ekber heram e vê dewatino vê tiştî win dikin. Neûzûbillah îqabê xwe mekene cem Xwedê Rebbil Alemîn. Em çêr zewacê şer'en yanî meselê zewacê winkê bizewicê bi mihê roje tiştî pê tine ye. Îdê kî şax bî însan kanê bizewicê û heva vê tiştî helal e. Cem xwe de heram mekin. Û meselê xwarinê em kê kî şix meselen searê xwe meselen em kê robin seara û em kê bixwin bi wer û mecol heye berê azan meselen bi çend deqa ye û mesele berê îşiq dinê îşiq bibê ji te ro mecol heye û bes xoce go Allahu Ekber Allahu Ekber porî nan bi devî te temam bike û orto biterkînin ne wezanî yanî berê azan bi 5 deqa bi dehe deqa orto biterkînin Û zatir kî şix winkê bixwin bêliyê xwe celê mêşî vo meselen azan do tovilê winkê bixwin. Sinnetê Pêxember aleyhî selat we selam wextê fitor winkê çi bixwin meselen Pêxember aleyhî selat we selam xurme dixwarin aleyhî efdalû selat we selam pey rojê xwe vedikir. Wextê meselen şîvo xoce azan do Pêxember aleyhî selat we selam xurme dixwarin li miyê xwe comiyê dikir paşê dihat malê xwe nonê xwe dixwir sallallahu aleyhî we selem. Yanî caîz xurme bê ew dêw bê meselen ew avê tiştî pê tine yanî vê tişta caîz e ne mişkile ye. Em werin ser meselê fitro. Ala kullên, ala kullên, çi sual cem we heye winî ji min re yazmîş kin bi telîq de ez ê cewabê we bi we dim înşaellah. Yanî bi kon tiştî nî hene win pê nizanin ji min re bi telîq de yazmîş kin ez ê cewabê we bi we dim înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Em werin ser meselê fitro. Fitr em bibên her dewletik meselen hikûmet bi xwe qerar didin. Noko Tirkiyê meselen çel weraq, em bibên Sûriye hoqo, meselen dewletê meselen Fransa, Elmanya her dewlet meselen bêli dike çiqasî êkê bidin. Ne wezonî. Hevo meselê fitr. Em û tiştekî din heye hîro yek ji min pirs kir got şêxê min ez ê li Fransa rûniştime û ez kê fitrê xwe bidim. Got ne fuqara cem min hene û gî dûr min mesîhî hene û hewalet tene ye ez çi bikim? Min got helek ji te re heye, helê xwe heger te fuqara nedîn te kes nedî û te nikanî bişanda, wekîlik xwe seke vi derê, wekîlik xwe seke meyrê te, birokî te kî bê, Tirkiyê ew Sûriyê, bila şûnê te bidê, mesele tê paşê bi terîqatek bibînê tê perê gênde bişînê. Elmuhim ser xwe de ber mede û fitir bide. Xêr e rojê ne rojê me re muelleq dibîne me bînê erd û ezman heta tu fitirê xwe tu bidê. Û fitir hevo ferz e hew jî ferz e. Em bibên meselen em kê fitirê xwe menî kî derxînin ê te, ê kulfetê te, ê qiçkê te heta meselen jinê te bi hal e ê bi hal bînê yanî îçî zikê Kulfetê te jinê te tikê fitirê wî jî bidê. Hinek hene dibê bilo ruh têkeve paşê em ê bidin erê. Bes ke ra'yê me yanî meselen ke ra'yê meselen ba'd el fuqeha wel ulema innî welew ewwel rû du rû sê rû heftokê mehokê meselen qiçik çêbîn jê ro derxîne yanî sedeqak wekî dibên innî ji te ro ne zerûr e. Ne te zanî? Û na na tu dixwazê tikê biskênê meselen em bibên con Do meselen zikî dêkê do meselen orto livî û ruh ket conî gende tikê fitirê gende orto derxînê derxînê û berê ruh têkevê jinê meselen qiçkê mero îçî zikê dêkê do meselen berê rih tokevê meselen cenîn ê qiçik te nedo tu nadê bes welakên tu bidê bide tiştî ser te tune ye yanî tu muxeyer e. Ela kullên el hal tên jinik meselen bes bi hal bî. Bilo ê quçikê xwe jî derxîne û wekê mubaregû winkê bidin ê ji we nêzîk meselen fuqarak bê kî bê ewê gêndi bidin me terkînin ber medin Xwedê ji we rozî bê. Û ala kullin ala kullin bi-ittifaq el-mezahib el-arba'a çor mezahib dibên innî la fitr lil-cenîn. Yonî welew emrê meselen qiçik bi zikê dêk hido mihokê di mehe sê mehe welew emrê ginde nehe mehekî meselen dibê fitr jê ro tine ye. Xwedê meselen emir do pêxember sa selem emir do ti zekotê meselen fitrê xwe bidê ê xoş ê hene ema ê îçî zikê dêkê do dibên tine ye. Mînel fuqeha gu hene û hinik hene gotin tine ye bes ê pir gotin tine ye ne wezonî. Bes ne ez dibêm yanî we do yonî xêr e ku we nedo tişt ser we tine ye. Temam meselê cenîn. Hev meselê cenîn û meselê fitr ê cenîn. Dîsa ez ê bi we re bibêm. Me'nê Quran jî ji vîr mekin. Win kanin meselen vê mehê roje sê cara Quran xitim kin. Win kanin meselen dehe cara her sê ro neqil kê win xitim kin. Win dixwazin hefte neqil kê, win dixwazin mehê gî neqil kê. Elmuhim men xeteme el-Quran, yequl aleyhissalatu vesselam men xeteme el-Quran salla aleyhi sittune elfe melek min melaiketullah. Tu Quran bixwînê tu xitim kê, 60,000 melaîke ser telmê dikin. Çi mane selimiyê melaîke ji te re? Yanî rehmet ber Xwedê digerin, ji te re dua dikin, Innî ya Rabbî vê însana lê were rehmê û Xwedê Rebbil Alemîn duayê melaîke qebûl dike, Xwedê ê te were rehmê û ê ji te re bi nûr bê vê xwendinê Quran û xitmê Quran. Feîzen Quranê xwe bixwînin û ê li zonê bixwîne ne mişkileyê Quran vêxînin û ji xwe re gulênin. Ne we zanî. Elmuhim fedlê Quran pir heye û xaseten vê mehê şehr Ramadan ellezî unzîle fîhîl Quran. Quran çi me'nesê innî Quran wextê daket Rebbil Alemîn berî însan û benî Adem û mexlûqat û erd û ezman berî vano xelq kê. Çi hebî êkê çi xelq kê çi bibê çi nebî gî yo zimîş kirîbî cem xwe fî lewhil mehfûz Gî hatî yozmîşkirin. Fe Xwedê ba'dê erd û ezman û gî çêkir berî însan were çi kir vi derê Rebbil Alemîn Quran daxist mînel lewhil mehfûz île sema'id dunya Quran daket ji lewhil mehfûz vayî ê gî hatî yozmîşkirin ser Xwedê çi meselen êkê çi xelq kê xelq nekê êkê kî werê netê îla xêr zelik Xwedê ilmê xwe vi derê yozmîş kirî, hev emrê gêndiye û dimnî vê tiştî Quranê xwe jî îçî Lewhil Mehfûz da. Fe mîn Lewhil Mehfûz mihê roje hîn berî însan xelq bibe, berî gî xelq bibe, Quran daxwest ji Lewhil Mehfûz daket ku derê? Daket ezmanê yekê. Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hat Dinê û ba'dî bî pêxember 23 sal bû pêxember, Quran yewaş yewaş ser pêxember sallallahu aleyhi ve sellem doket. Carna suretek kamil e, carna ayetek dodiket ser pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Elmuhim bi 23 sal Quran gî doket ser pêxember aleyhi salatu vesselam bi xwe se cüz'i e. Hinek hene dibên Quran 33 cüz'i ne. Min bîst hinek hene kilama didin û der dibin bi 33 cüz'ê Quran û nizam çi sûn dixin birêd min Xwedê ji we razî be Quran bi xwe si cüz'i û ji Quran nehatî meselen kes nikane ji Quran bidize û cüz'i jê bibe însan nikane herfek bi tenê bi Quran bilîze şêfirê Quran heye kilîtê Quran heye tiştekî xas bi Xwedê Rebbil Alemîn inna nehnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun Xwedê Quran hifz kirî mehfezet kirî melaîke ser Quran heye şêfire ji Quran re heye kes nikane Quran de bilîze bi herfa ew jê bidize yanî herfek tu nikane jê bidize ew tu pê bilîze hîn tu dibê çi sê cüz'a ji Quran çûye Quran bi xwe si cüz doketin ser pêxember aleyhi efdalu salatu vesselam heta ji zemanê ginde ji me ro gişt heta hîro heta rayê qiyametê Quran û mucîzetê Quran dimîne heta rayê qiyametê fe mebê 33 cüz'a sê cüz jê dizîn û nizanim çi vê şûra nihaiyen mekin. Quran nate bilîskirin, însan nikane jê bidize, nikane ciz'a jê bibe, nikane meselen biherfîne Quran, herfek bi tenê nikane pê bilîzin. Inna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Heva Quran, heva şûrê Xwedê Rebbil Alemîn. Şûrê qiçko û awê mekin, mebin innî Quran jê hat dizîn û nizanim çi û çi û şûrê dihano mekin nîhaîyen. Bi cehl deng mekin, bi ilm deng kin Xwedê ji we razî be. Feîzen Quranê xwe bixwînin, xitim kin, ê nizanê bixwîne meselen xaseten mihê rojê ji xwe re gul Quranê nin û tewekkelû elellahîl wahîdîl ehed. Noko ez kê herim ser komputer Ez kê telîqat gî vekim, ji we re bixwînim û cewab bi we dim. Her yek çi yazmîş kirî, çi sualê ginde heye ez ê cewabê we bi we dim. Win suretê min nabînin, ekê telîqat bixwînim winî bibînin, sefhe bibînin. Xwedê û pêxember ji we razî be, ji vîr mekin, îştîrak kin, qelotê me belo bikin, bila mezin bibe. El Îslam Nûr bi zimanê kurdî, evo fexr ji me re, ji mintîqê me re. Vê qenoto min çêkirî bi zimonê me Xwedê û Pêxember ji we rozî be. Înşaellah we fêde ji vê derso we dî û eyî sual heye ji min re bi telîqat yozmîş kin. Rokê di ro sê ro ebû şibîn tavilê ezî cewabê we bi we dim înşaellah. Ema bi xisûsî roji ezî muhawele dikim tavilê ez cewabê we bi we dim înşaellah. Dua bikin ji me re Xwedê û Pêxember ji we rozî be. Manê ê ji pirs dikin divê Şêx Hesen ji ku derê? Min bi we re got ez bi xwe ji Çûbano, Çûbonê Cûmê. Ê Cindirêsê. Dema Gurdo heye, Kûro heye, Kefer Sefrê heye, gundê me bedî Kûro, navê xwe Çûbano. Em ji malê Hesenî êhû. Kolkê min hew jî şêx bî, weraqo dikir, teb'en bi rindî yo, însan dihatin cem gindi û maşaallah weraqê gindi mekin bî. Hesenî êhû rehmetî vê ro digotin, hevo ciddê min e, bofkî bofkî min. Û dêko min rehmetî ji cûqê, kolê min jî bofkî dêko min hew jî xûce bî û îmam bî û xetîb bî û berî cobî post bî. Berê Noklo bi çend sal ez çûçik bîm tê bîrê min, kolê min rehmetî Şêx Ehmed navê xwe ji Cûqê li Şêx Faris rûniştîbî paşê hat Êrfirîn camiyê Şêx Faris kolê min rehmetî bi destê xwe girt û berê camiyê pasê bî û wê de li mê dikir û xutbe dida camiyê Şêx Faris paşê hat mintîqê Êrfirîn û wê de rehmetî bî Xwedê rehmê xwe lê ke. Îzan dêko min û kolê min Xoce ye ji Cûqê, bofkî min û bofkî bofkî min, Hesenî Êho, Şêx Hesen ji Çûbano, hew jî însanekî şêx bî maşaallah ji Gêndiro, hemdulillah em jî sûleletê wan o û teb'en em ûcaq ne, yanî sûleletê min Heta Îzzidîn Ebû Hemra û coqê me ye, heta Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wekî dibên Ilî fexr bî hâzâ elhamdulillah rabbil alemîn. Yanî em şêx in û koklê ne ebben an cid. Hevo ewe dibêm ne innî ez xwe dibînim innî ez şêx im. Na wallah û Rebbê min dibîsê. Ewe dibêm innî hevo fexr ki ji min re innî sûleletê min heta Pêxember Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Xwedê ji we rozî bê. Hinek hene Telîq yazmîş dikin, manê meselê Şêx Luqîyo, ê qiçikê xwe ditirsin, ew tiştî nîvê re çê bîyê, ew manê zewacê tiştê dihana. Ela kullin pir fîdyo min do xistin ser qenotê min ê mezin, Kinûzil Enwar fî Alemil Esrar gî tê do heye. We nedî, we telîq ji min re şand ser qenotê min Kurmancî. Ez jî cewabê we bi we dim înşaellah. Yella em herin telîqat em bixwînin Xwedê ji we razî bî halîyen Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Vi derê ezîz dibê tislem tummek ya Şêx Hesen kelamek dehe cezakallah kul xêr mi fîdyok berê nokno mi do xist ser meselê Şêx Luqiya û ser gunê innî hev gunê hev herame hev hano bikin hano mekin îla xêr zalik û tiştê heqîqat Mi ji wan re hewl da û ser heqîqat manî însên bimeşe, zanibe înnî heva şoşbîn e, heva heram e, heva caîz e, ne caîz e. Em herin meselen qurban ber ûcaqa şerjêkin bi navê ûcaqa hevaya şirk û kufr wel'iyezûbîllah. We zanî tişt pir tiştinî ser yanî tiştinî xweş min deng kir ser meselê vê ewna ser meselê şêxluqiya û ûcaq û ewliya îla xêr zalik. Fe Xwedê ji we rozî be, wextê ez den dikim ê min bi şekil am e den dikim ser giştiko yanî ne ser yekî muheddede we zanî. Û gî ser serî min, gî ser çavê min, înşaellah şêxler gî birokî min e, wekî dibê, bes welakin innî em deng dikin, em dixwazin menî meselê şoşbîn hebê, em ser deng kin, innî gerek vê şoşbîno tune bê. Û miletê me zonibin, innî hevo tiştikî heram e, hevo tiştikî caîz e, derin qurban ber meselen Mehmed Elî dikin, derin ber Henan û Menan dikin ya Derin şer jê dikin û bi navê wan jî şer jê dikin, heva kufr û vê tiştî ne caîz e û hinek hene and dikin ya meselen ucaqê filan tu qur meselen tu qiçkinî min dê ez ki ber ucaq meselen qurban bikim ez ki şer jê kim bo ucaqê filan kufr kufr vê tiştî heram e muherrem e. Goştê fitîs nate xwarin. Xwedê dibê wema uhille bîhî li gayrîllah yanî her tiştî ki tu mesela bi navê filan û filan tu şer jê ki tu bi navê Xwedê şer jê neke heva fitîs e nate xwarin. Xwedê ji we razî be. Em can maşallah sotek tîr hilo Allah yizîkil xêr Xwedê ji te razî be xakê min ya Rabbî vê tiştî lî wechillah we fî sebîlillah inşallah Xwedê ji we razî be ya Rabb. ساكن في داري جيلان علي دبي دبي طبعا شيخ صح ما بيضل. بعرف في وحدة قالت حكت مع واحد شيخ مشان بنتها مرضانة، الشيخ عرف انه بسوريا ما رد عليها، قال كل فكري انك باوروبا يوني ساكن هاف شيخ هافو قربون نوفي شيخوبن بس جنك بشيخ رو دانكري بشيخ كيرو دانكري سر مسألة قيزي جنده دترسي ناخوش چبيه يا حرام قيزي جنده سوريا وناخوشه روبي شيخ رد ناكر قومو بلكي تل اوروبا ليه اوروبا يورو هاي دسد يورو هاي بيسد يورو هاي اما سوريا پارا تنايه خودش تا روزي به خودت تا اصلاح که بس يوني پارا ها بكي بكي پارا تنا بتنوكي. نسأل الله أن تكون أعمالنا كلها لوجه الله. والله أم خزمت جيدكن اللي سوريا أوروبا التركيا الكداري بي بلوبي حد إنسان هاو ضميري خو دودو نادو خلص اشتروا دعوكن هاو بس وملات قصور نوكن ولا قصور نوكن جنوحية بارودو يوني خيرو بكن شوري كاس باشكينن يوني بزورة الشيخة بتارو دبي مثلا في قيزون خوش وسوريا تب معني مثلا باروتا أو نوكي حرام في تشتيج خدي بطرس خدای جوا روزی به دخوازم و نقول فيديو نين حتى توليب وني بر فيدا ببينن ان شاء الله بخدي ها ومسألة فطرة جي نوما لا للفروع لا للأصول یونی ابقی زی خادم بلوی خادم یو مثلا بديكي خادم بفكي خادم او براكي خو نومشي خير نه زكاة و نه فطر هفنو حقي وان سر هاي ام هونا بدن نه ام هر زكاة خوب واندن نه وزوني في دبين شيخ موس السلام عليكم. رقم التليفون إذا بتريد يا شيخ حسن. برج ما خاص رقمي تلفون. على كل أسكنوكو رقمي تلفون بوادم. بس ملاحظوك هاي خدي جوارو زيبه. اي اي كيجمرو سر واتساب بشينه اتصال ماكن تمام. دنگه خو بشينن وليفي جوابي من. بسكنن يعني عجلة ماكن ضغط سر من هاي. بس مدي واجمرو شون دي ازي جوابي واب وادم ان شاء الله بخده. يعني رقمي من جمجي هاي پر هاي واسكاسي او نوكم ان شاء الله نوخج لنم قون داري اكونم از بگیرو مساعدكم والحمد لله بكسر قصور نوكم وملات مرة قصور نوكم خدش جي رزيبه والله يعني ادان نوكم بس خدش جي رزيبه واكيد من ازي رقمي خوب وادم بس ولكن واكي ابوارد بهم واجمرو سر واتساب وشون عجلة كوك ماكن هو ولو مروك درومو عجلة ما كونوا جمرو اللي ماخينن بس رسالة بشينن حتى بس أبوش ببم أزي جوابي وابو آدم إن شاء الله. جام خويز ميشكن 0090 053 99 416 489. هافو رقمي من 00 نها 0 5 3 9 9 4 1 6 4 8 9 0 5 6 نها نها چور یک شش چور حیش نها. رقمي من هذا سر واتساب. هذا سر واتساب واكي اونكي بشينن كتابة بشينن او دنگي خو بشينن وليفي من بسكنن اتصال معكن خدي جواروزي به ودعو بكن جمرو خدي جواروزي به يا رب. وداري هيفين برازيلا. Dibê الحمد لله بعد ما شفت هذا الفيديو قررت اني اتحجب برمضان شهر الفضيل. اتحجبي برمضان وخليه قبل رمضان. الله يبارك فيكي. فيديو صار يوم القيامة ونار جهنم والعياذ بالله. Xwedê ji te razî be يا ربي. فداري علي عفرين، احلى شيخ كردي على راسي والله. تسلم، الله يبارك فيك يا علي واحسن الله اليك. علاج فتح القسمة، hinek hene Iraqî ne bes Kurmancî Iraqî hono wekî awê den dikin, zimanê şawî den dikin bes bi xwe Kurmancin. مشان موضوع القسمة أختي، موجود في قناتي يوتيوب كنوز الأنوار، كل شيء منزل هنيك وراح نزل على قناتي الكردية قريبا إن شاء الله بإذن الله. آدم بلال، الله يجزيك الخير شيخ حسن، والله أغلب أهلنا بعفرين بيذبحوا ذبايح عند زيارة حنان وزيارة عبد الرحمن وزيارة محمد علي إذا ما عندهم أولاد وإذا اشتروا سيارة، وكل بدهم من الله يظنوا أنه راح يتحقق كل ما بدهم إياه. التحقق يعني بده يتحقق حلمك من الله وليس من الأولياء. Yanî tu tiştekî bixwaze ji Rabbê xwe bixwaze û bibe يا ربي îşê min bimeşîn، umûrê min bimeşîn û ez ê rojê bigirim إن شاء الله لوجه الله مثلا çend ro tiştî di xweş xweş hana bi nêtê xwe kin û newezanî û heta ont mekin jî، yanî ont بشكل عادي Pêxember صلى الله عليه وسلم dibê ont mekin newezanî hevaya ku ê didiyê me bên ber ocaqê filan û filan û şer jê dikin، heva gî dibe xwarinê fitîs û gî dibe heram û kufr والعياذ بالله. Fevê tiştî biterkînin û heta qurban ber şêxê filan û ber ocaqê filan û şêx ji we xwestî ber ocaq, vê tiştî heram e، necaiz e. Me re gotin yek heye pir bexîl e, pir bexîl e, firing gû nade got şêxek heye vê re gotî tike ji me re qurban wîne ber ocaqê me em kê îşî te ew bikin çêkin û xelas kin. Got غصبا عن serî gende qurban kirî û ji şêx re bir. Sakin ha bes çi dibê heva pexîlê bes ji tirsa re rabî qurban kirî û da şêx. لا حول ولا قوة إلا بالله. Bes lo ji kesî metirsin، metirsin xêrî ji Rabbê xwe ji kesî metirsin. روشين إبراهيم، رجاء للمرة الرابعة أطلب رقمك وبعد إذن رب العالمين إلى إرشاداتك. الرقم نزلته أختي، أنا قلت لكم كل ما بفضى بشوف التعليقات إن شاء الله، يعني بس هنا أبوش دبم التعليق وادبينا من رقم مدوخست. باسل سيدو، اي والله كلامك صح وصار معنا الشيخ النصاب موجود باسطنبول. أنا بكل في هي قصة من سنتين طلب 3500 من شان قصة صارت مع عائلتي وأنا ما معي، رحت بعت الذهب وعطيته للشيخ بس ضحك علينا، يا ريت ما حدا يأمن فيهم. نعم صدقتي أختي، te dît çû nasib liqiyo jê kirî û pir hene şêx hene para ji Ewropa dixwazin jê re dişînin û welax jê re naşînin، tiştî jê re nakin. لا حول ولا قوة إلا بالله. شيار شيا، مرحبا، كيفكم، شو اخبارك شيخ حسن؟ هلا الافضل تقولوا السلام عليكم لاني فيها اجر وثواب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته احسن من كلمه مرحبا وكيفك وما بعرف شو. اولا قولوا السلام عليكم مثلا، paşê dû re bibê مرحبا ji we re، hûn çûne، halê we çûye، بس berî gî bila silav bihebe، هذا من أدب الإسلامي وأجر الثواب ji we re هيا heger hûn bibên سلام. تعريف صلاة الوتر، me got ser mezhebê me ê Henefî بخو سê ركعاتنا، دو ركعات em ê rûnin تحيات بخوînin، em ê rabin، em ê her ركعتê sisê فاتحة و آياتك me xwend، em ê destê xwe dînin، paşê dîsa em ê bibin الله أكبر، berê em derin ركوع، em ê دعاء بخوînin، دعاء القنوط: اللهم إني أستعينك وأستهديك وأستغفرك وأؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك للخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونترك ونخلع من يفجرك، اللهم إياك نعبد ولك نصلي وبك نؤمن وعليك نتوكل وإليك نسعى وإليك نحفد، فأرجو رحمتك وأخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق، وصلى الله على سيدنا محمد. Em ê herin ركوع، paşê سمع الله لمن حمده، em ê herin سجود دنقلو، em ê rûnin silavê xwe bidin. Heva ê مذهب حنفي، أما مذهبê din silav nadin، تمام دكن نها ركعات، حفت ركعات، حيش ركعات، إلى غير ذلك. خلاص سê ركعات بكن، ركعتê didiyê rûnin تحيات بخوînin، paşê wer rabin ركعتê sisêyo بكن، دعاء القنوت بخوînin و rûnin silavê xwe bidin. معلومات عامة، فعلا عم استفيد من قناتك، ما شاء الله على المعلومات اللي عندك، وعم انشر رابط قناتك بكل مكان. Serketin ji te re Xwedê û Pêxember ji te rozî be معلومات عامة وإن شاء الله أرجو من الله أن يكون هذا العمل وهذا الشيء ابتغاء لمرضاة الله سبحانه وتعالى. Xwedê ji te rozî be ya Rab. Vidarê Husên Reşîd dibê Şêxî بتذكر كنت صغير بسمع عنك صاحب كلمة الحق لما كنت براجو، إذا ممكن رقم جوالك. على راسي وعيني حسين، الرقم صار موجود عندكم. Hûn zanin hevalêd min Xwedê ji we rozî be. Salê 93 heta 96 min xoceliqa li Raco kir, vê çaxna edew 7 salî bîm, ez çûçik bîm. Nakuna ez 45 salî me, yanî emrê min ne vê emrî wekî dibên, bes ez çûçiki da تقريبا min şêxliqa elhamdulillah me dikir û xoceliqa. Salê 92 ez çûm Aşkê Xerbî, wekî 7 mehe min xoceliqa min wê da kir. Dûwî re 93 ez çûm ku derê, ez çûm Reco û 94 ez zewicî me. 92 yanî hîna çûçik bîm, çûçik bîm. Ne wezanî yanî min xoceliqa kir li Aşkê Xerbî. Yanî dew 6 salî bîm تقريبا هنا. نورس دبي مرحبا شيخي، من بعد إذنك عندي سؤال. عندي ابني صار فترة عم يمشي مع رفقاته بالمدرسة. على كل خوكي من أظنم أمرك تا خاصة من رقم مدينة جمرة بشين. في لانا دبي شيخي أنا ندرت خروف لابني، بيصير آكل منه ولا لا؟ لا بس أنا ما قلت رح آكل من ندر ولا لا. أختي أنت ما دام ندرتي مشان ابنك إني تذبحي خروف، ما دام ما ذكرتي إني مثلا ما رح تاكلي، هەگەر تا بگوتو يا ربي ما ئاند کري ئەکێ قربان بکم، معنی لوي من مثلا اجي نوخم خلص نومش تجي بخي، ما دام تا وانا قلت جائز تجي بخي وتبالو بك، واصلا انت حرامه نومش انسان انت كي ولو مهما كان، وتا انت كر وكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دبي انت خو وينجه بكي يعني. بس اما تشتي بيس وتشتي نار تا انت كر ماك، تشتي خير تاني انت كر بك وجوك دن انت ماك، جوئز اشتارو تبخي هاجر تناقوت يا ربي اجي نوخم. محمد الشيخ مصطفى السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هافو محمد مصطفى يش يا خال ابو عز الدين كلامك صح، في الشيوخ باسطنبول عم ياخذوا مصاري من العالم، اذا ما في مصاري ما بيساووا شيء، هدول من الشيوخ، من الشيوخ هافنو ناشيخن ولو بالبيدو بفرن ناشيخن، مسألة كرن مصلحاته ببارو اي انسان به، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم الشيخ حسن، كيفك؟ ممكن تفسر لي هالمنام؟ شفت انا ومرتي عم نذبح بقرة ونسلخ، ممكن تفسرنا لو سمحت؟ أنوخذ في مجولي صار في قانوتي من فابي مسألة أحلام ومسألة قوي اجمرو صار خاص بشي صار واتساب از اشتروا تفسيركم إن شاء الله. وعلى كل هفو دليل صار تشتكي و أو كري مثلا كري نتيخو ايكي بما شب اي خدي رب العالمين وإن شاء الله خيرا. هنا حنان، لازم حنان. السلام عليكم يا عمي الشيخ حسن. وعليكم السلام ورحمة الله. لنا إياك، الله يطولنا بعمرك. أنا أول ما تابعت قناتك كتير ارتاحت نفسيتي كتير، كتير تحت. الله يديمك يا ربي. أنا اسمي لورين، بتمنى على الفيديو يطلع اسمي. طلع اسمك أختي، الله يبارك فيك يا ربي. تبارك الرحمن، بارك الله يبارك فيكم. عشت أسحار منذ 31 سنة، حسبنا الله ونعم الوكيل. لم أعرف الزواج الحق، هذا هي الشهور الأخيرة على ما أظن، سحر تفريق وكرهت الدنيا. خديجة ناروزي بفوي سحر دكي ويشيونو دكي. أنا مريضة بمرض سكر ما بقدر صوم، شو سوي؟ حكيت بهذا الفيديو وراح أرجع أقول لك يا أختي حبيبة، حبيب أو ما بعرف كاتبة حبيب محمد، أختي العزيزة أنت مرضك مرض مزمن، أنت افطري وبتطالعي كفارة عن كل نهار فطرتي، وحكيت بهذا الشيء. مريانا عثمان ما شاء الله على الصوت بجنن، ربي يمدك بالصحة والعافية ويطول بعمرك يا ربي. بس بدي منك قبل رمضان تعلمنا على صلاة التراويح ولك الأجر والثواب. صلاة التراويح خو كمان أولا خدش تروزي بسندان كرنيتا وإعجاب جيدون چندكو خدش گی روزی به یا ربي اللهم آمين. معناه لما تراويح بخو 20 ركعته ونا فرضنا. Te kir tê bike te nekir meke yonî ne te ew bes sewabê xwe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê men qame Ramadan ğufire lehu ma teqeddeme min zenbih qiyam Ramadan ey salat terawih mesela qiraat el-Quran zikr el-Rahman ila ğeyr zalik havo gî yu'ed min qiyam Ramadan Welîzalik tikê 20 rekat li mêkê tikê 8 rekat li mêkê dew di rekat li mêkê ne mişkileyê bi xwe di rekat di rekat di rekat du wîro tê witir bikê. Teb'an berî gî çor rik'at sinnetê yo sîno çor rik'at ferz di di sinnet poşê witir 20 ew dew di di ew 8 rik'at di rik'at di rik'at di rik'at fotha û qul wellahu ehed emî bixwînin ew inna a'taynake sura qesîre meselen emî bixwînin du wîro emî witirê xwe bikin înşaellah. عريفات أحمد لقد نشرت كل رقيتك لأقرب الناس ما شاء الله. فوي إيه سر أوي قوتي تشتكى تشتكى. ببي أنت رجل عجيب ما شاء الله تحققت أنك مستجاب الدعوة. الحمد لله الله يبارك فيك أخي بارك الله فيك. فداري عمي الشيخ هلق إذا واحد مات زوجي وفي عنده إذا واحد مات زوجة وعنده أولاد وأم عم بتقول إنه ابني وأهل الزوج بدهم ياخدوا هلا إلهم حق ياخدوا الأطفال ولا لا؟ لا ما لهم حق ياخدوهم يا أختي. مو حرام يحرموا أم من ابنها؟ نعم حرام ما بيجوز هذا الشيء شرعا أبدا ما بيجوز. يعني الأولاد والحضانة للأم، لما الأم بتقصر مع أولادها وما بتربيهم تربية صالحة وبتكب أولادها وقتها بيت حماكي إلهم حق ياخدوا أولادك. بس إذا أنت ما عم بتقصري وأنت كويسة معهم والأم يعني مو معقولة تكب أولادها فما بحق لأحد ياخذ الأولاد من أمها. نو ماشي كاسي قچكيتا ببي خدش تاروزي ما عدم تحقي ونو ددي وتقچ خوت تشانوكي خدي صبر كبتاده إن شاء الله. دلال سألت سؤال ما جاوبت. شفت بمنامي يوسف عم يقول الله يعطي صبي عم بيسأل عن مين هذا عم يقول يوسف وأنا حامل بأولاد شو بدل يعني اسمي يوسف يا ريت تجاوب لأنه مو بقيان كتير قلت أسألك. إذا أنت شفتي اسم يوسف أو نبي الله يوسف في المنام وأنت حامل وإجاكي سمي يوسف توكلي على الله. نوفلي بك يوسف. جلستان محمود إن شاء الله بالتوفيق والنجاح يا رب. الشيخ حسن أنا بشوف الشيوخ بمنامي أكثر من مرة بتمنى ترد. إذا أنت الحمد لله تلميذك وتبقى أوف دوز والمي وتخدي خوزوني وتأهل الذكر هذا دليل على أني سلالتي شيخنا إن شاء الله ودورتا ملوئكهنا إن شاء الله تأهل الإيمان بيا رب. سلطان محمد شكرا لك شيخ حسن بتمنى كل فترة هيك تساوي حلقات عن الأمور الاجتماعية ولك جزيل الشكر والاحترام على راسي وعيني والله. صدقت شيخنا التربية الصالحة أساس كل شيء. نعم أختي سلطاني الله يبارك فيك يا رب. نعم هربجي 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 يا شيخ. بريتان جان سرسري من سر شعبي من خديش تاروزي يا ربي. بدي رقمك فضلا وليس أمرا. رقم هيك. كمال ركعة يسلم صلاة العشاء. كم ركعة يسلم صلاة العشاء؟ شو ركعات سنات ده جورو مثلا جور كتي سلوف بدي شو ركعات سنات جور كتي سلوف بدي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وفرز مثلا شو ركعاتنا هاو جيتك باب السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. سنتي بعدية دركعات بعد فرز اي يوسينو دركعات لميكي سلوف بده واي وتر سي ركعات تبكي بوشي تي سلوف بده. ظريفة عبدو الله يبارك فيك شيخ حسن ما شاء الله على صوتك بالتوفيق الحمد لله رب العالمين. ممكن شيخنا تشرح لنا طريقة الاستخارة بمقطع صغير من بعد إذنك؟ على كل صلاة الاستخارة دركعاتنا تي دركعاته بك بشاف ودعاء خو هاي وتي دعاء بك اللهم إني أستخيرك بياس يعني دعاء الاستخارة هاي بدرجة تشكي از نكون ما بكم إني فيديو تشكي درجة إن شاء الله أزي بروا بعلمينم يو ازي نوكو فداري تي ازي فداري جوارو دوخين دعاء الاستخارة بشاف تروبي تركعت وجه الله تعالى لميك على نيت قضاء حاجة والاستخارة تي بوشي في دعوبك تي خوكي مثلا روي سلاف روي ددي كي جني روي تا خونك رن تادي هافو دليل سيرفي تشتي اني بك وخونك تا نارندي بخصوصي في تشتي اني ماك. Xakê min wekî min bi te re got, Xwedê ji te rozî be, tê du rik'et li wecih Llahi Teala nimêke, ala niyet el-îstîxara, tê paşê vê dua bike, neqil ke, rû bi rû we bike û înşaellah xêr e. Allahumma innî estexîruke bi'ilmike we estaqdiruke biqudretike we es'eluke min fadlike el-azîm fe inneke teqdir we la eqdir we te'lem we la e'lem we ente ellamul guyûb îla axir ed-dua, tê vê duayê bike, neqil ke û înşaellah xêr be ê Xwedê Rebbil Alemîn. مصطفى حسو شيخنا الجليل هل يجوز أن يكون المولد بالنسبة للميت أن يكون بالنقود من قبل المنشدين أنفسهم؟ يعني هيرو مثلا ياك ايكي موليدك بر روحي مثلا مرني خوبك بوفكي جنده ديكي جنده يكي بمريه ايكي موليدك بو روحي جنده بخنه يا هل ترى جوئز أم برا بخ مثلا بفونودن لينو على كل نكو ايمن از موليد جورنو دخينم مثلا والله لوجه الله تعالى ادخينم دکن نوکن پارا ددن یعنی ددن من از نوبم بس مرو دبي چن دبي شيخ من هفو نه حق مولید ام ددن تا يعني كصدقه بو روحي فلون يعني وك هديه هديه ادمي معدم هونو سرسري من والله چه دکن بريكه من چه نوکن انزونم اللي دخينم ادارم هفو زرارتنا بس اوارم افرسك ممكن حزور ده حزور مدن يو از بوني بدن ازي بخيم ونودن انو خينم هفو نجوئزه يعني ما يؤخذ بسيف الحياة فهو حرام. هفو حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم. هر تشتي كي تببت فيبيني إنسان بتادي في تشتي حرامه. ياسين والله حضرتك من الناس المحترمين جدا والله يجزيك كل خير على الرقية اللي حضرتك بتقدمها لنا ويجد عامله معايا فرق كبير. هذا بكون ياكي مصرية دعودك اني من رقية دو خستي وقولي دني دبي بر فرق دي. الحمد لله سر قنوتي من ايه مازن كنوز الانوار من رقية دوخس تقريبا بو چور مهاد دم مليون وشست حزور انسان اللي سير كري وكيف دا جيب دينا الحمد لله وتعليقات ساكن يوني الحمد لله رقية من ما كان ايموني ما كان الحمد لله دستخم بس ما كرت تشتكي ايكي ببي ودعاية ما مقبول جي بفضل خدي الحمد لله نيتما اوي خدي رب العالمين الحمد لله یعنی ده سالی حتی ناکنا بیمه چل پنج سالی ما اوی ایشی دکم لوجه الله و خدا زانه و دنه عالم گی شیخ حسن ناز دکن گی واکی دبین بو خدا ولی وجه الله والرزق على الله. ادکم بو خدا و خدا جمر دشینه یعنی و ملت قصر ناکن الحمد لله از کسی ناکن بن امر الواقع و در يعني الحمد لله شو چكدا في إشي دكم حتى ناكنا وملت جيل ما ممنوننا نواكي شيخ دنجي كرنا مصلحات وبارو حسبنا الله ونعم الوكيل. فداري سلوى حسين مجيد شيخي بدي صلي برمضان إذا بعد رمضان ما صليت حرام شي. كل سنة بصلي برمضان بس ما بصلي بعد خودش تا روزی بلمیه خوبکه و برمده و مارون زونی کی جونی دقا دمره و داره جم خودی رب العالمین ولذلك لمیه خو برمده خودش تا روزی به. هفو سارة دبي بعد إذن الشيخ خدش تاروزي بجورنو هنا كان جواب ددن أدبينا بسر تعليق زرورتنا تعليقي وما شاء الله يعني ون بعلم يون جواب ددن ولذلك خدش واروزي بتشبيتنا يساعتوها خوش دبي بعد إذن الشيخ أصلا ترك الصلاة حرام من ترك الصلاة قطع صلته مع الله والله لا ينظر في وجهه وشكرا بارك الله فيك. آفين ايه والله وانا هيك بعمل بس بصلي برمضان. يا ريت الشيخ ترد علينا صلوا برمضان وغير رمضان كل الاوقات صلوا وتقربوا بها الى الله سبحانه وتعالى. لا يجوز ترك الصلاة ولا التهاون في الصلاة. الله سبحانه وتعالى يقول فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، يعني اللي بيأخروا بالصلاة وبتلعبوا بالصلاة يعني مجرد تنمية خود يعني تدا آخرينه چه قصي عذاب انسان روحي گلیک چه جهنم دکویوی. فما رأيكم ايه بالمية خود ترکینه و لمية دکه و ده ترکینه عذاب خمکنه خودش در روزی لمية خود برمده. أمل حاج حسين ما شاء الله صوتك يقشعر له الأبدان. أسأل الله أن يكون لوجه الله وفي سبيله بارك الله فيك يا رب. سؤالك مهم جوري علي شيخي. طيب بنات بيكونوا جنوبات هن كمان ضروري يتحمموا؟ ممكن ترد يعني مثلا يكون جنابه ويقرأوا قرآن بيصير هيك بنات وليس امرا. هنا كان يذكرني خو زعيفه يوني هاي ياك هاي قيسك هاي برزك دبي شيخ من يوني هيرو قيز. Ew jî dibên cinobet, ew şebab dibên cinobet meselen nezewicîne. Teb'en dibên cinobet. Yanî hinek hene meselen bi şehwê meselen em bibê meselen bi tiştî şehwê fikirî û tiştî nîvê re çêbî meselen qîz ew law se'rê we bi se'rê ê zewicî winkê serî xwe bûşin el erbe'şî no meşê vê tûno win Qur'an bixwînin. Wa xewnek meselen şeytên wi bi we kenî wa xewnek meselen ser meselê cins we dî we ji xewê xwe re bîn we dî meselen tiştekî bare çêbîyê ke jê we şil bîyê ji vê xewê serî xwe bişûn law ew qîz. Îzen yanî qîz ne zewicî ew lawik ne zewicî tiştî bi lawik re çêbî meselen ke îstîhlam ke te şeytan hat se îş no te kir meselen lawik ew qîz meselen xewnik dî tiştî nî bi we re çêbî meselen serê xwe winkê bişûn serê we bi serê ê zewicî bes ê win pê difikirin ê te pê den dikê heram e ne caîz şer'en nêzîk vê tiştî mebe. Tiştî di muherremat nîhaîyen bilo bi helal bê, bilo bi zewaci bê û fî hali bi wero çêbî, winî serî xwe bişon, li mêkin, rûji bigirin, Quran bixwînin û nana win vê tonî meselen win cinobet in, na meşê ne wi li mêkin û ne wi Quran bixwînin, ne wi rûji bigirin îla xêr zalik. Bes hinek hene mêr û jin meselen bi şev serî xwe dişon û xew dikin, Bi xew do derin ro dibin î o zondoyî wextê rûjê em çi bikin vê halî tiştinî ser te tine yê serî xwe bişû û tewekkel elallah û rûjê xwe temam bike. Û hinek hene sibê heta êkinde heta hîvarî xew dikin ro dibin berê şîva o zondo do dixin heva meqbûl rûjî ginde lê no erê meqbûl e welew tu bi rû te xew kir bes yufeddel înnî tu robê te herê tu winê menê sewabê te zêde bibê. زهرة الحياة السلام عليكم عمي الشيخ وعليكم السلام. عمو بدي تفسر لي منامي إذا بتقدر، أنا بنت لسه عزابية عمو، أنا بشوف بالمنام إنه في واحد أعوذ بالله مثل الشيطان واقف قدامي بيقول لي أنا عملت لك سحر، أنا بدي أهجم عليه بس أهلي ماسكيني. زهرة الحياة رقمي خو مدوخستي جمرو سر واتساب بشين معني از مشكلتها حلكم إن شاء الله. شيخي، ما فهمت على تعليقي السنن قبل الفرض ولا الفرض قبل السنن؟ يا أختي شيرين، في سنن قبل الفرض وفي سنن بعد الفرض، أنا شرحت لكم في الصلاة يعني باري فرض سنات هاي وبعدي فرض سنات هاي نوكو كني مثلا سبي دركعات سنات دويرو فرض دركعات نيرو چهار ركعات سنت دويرو چهار ركعات فرض دو فرض چهار ركعات مثلا ما چهار ركعات فرض ما كر دركعات سنت هاي ايكنده چهار ركعات سنت مثلا تاكر تي بكي تناكر نا مؤكدة اي ايكنده چهار ركعات فرض شيفو مثلا سي ركعات فرض در ركعات سنات يوسينا چهار ركعات سنات چهار فرض ضد سنات سي وتر. الله يرضى عليكي كلامي واضح. فداري محبوب فنز مستر كوميدي الشيخ حسن، بدي اسالك سؤال، الحلاقه في يوم الاثنين حرام ولا حلال؟ بتمنى ترد. لا مو حرام، اين يوم بدك تحلق احلق، مو حرام. لا هذا كلمه حرام من البدع، بيقول لك نهار خميس ما تتحمم، نهار الخميس ما تغسلي غسيل، بينشامي كنجو ماشو رويد شام پوره خود چه مکه مه روژه ما زوجه نظام چه هواگی من العادات والتقاليد التي لا أساس لها أبدا في دين الله. بس مسألة چیه محبوب تزونه چیه؟ مستحب هگر تو قربان دکه مثلا روی عیده ام ببین روی قربان مثلا تکه شرجه که هیرو عیده مازنه و روی دشمه وقت قربان نه سلف قربانی خو بکه پاشه پوره خو چیکه و تشتی هایه بس و هاوجي مستحب یعنی مثلا بس وقت قربان تكي قربان بكي وروي دشامي بي مثلا او غيره بعد قربان مثلا تي سلف تي قرباني خو بكي پاش پوری خو چيك ام ببه سر روي دشامي بي بس هنا اما غيري هنا نحرمه. فداري سؤالك هيدا بي يا اخي انا ما بعرف اقرا القران بس بفتح القران بقرا كل قل هو الله احد بيصير هيك. يا اختي نا ضروري تقران تفاكي وتقول والله احد حر صفحوك تبخينه وكدن مثلا قل والله احد بخين وتكي قران فاكسا تكي بخينه اياتنا تكي بخينه يعني چه معنى سيخو هاي صفحه فاكم وقل والله احد بخينم نتزوني تكي مثلا تنزوني بخينه خلص تمعزوريه تكوني بعلمي قصار الصور الى غير ذلك. نا شرط إلا مثلا تقرآن تفاكي حر صفحات قل والله أحد بخينة إلا اللهم ساتسر انترنت تقول قرآن ديني الصفحة فادك تبيشي خودي ديني سر تقول ديني تدعى لمي ضرورتنا. Ema hevo ne ferz e û ne şert e illa mesela tu her sefhe tu Qul Huwallahu Ehed bixwînê. روسيل شيخي بدي اسالك سؤال، بيقولوا اني موتة الابن الواحد في بطن مات ابنه لو يجي ندمر حيشت مهاكي بي دبي هافو مرور مساعدة كي روي قيوماتي ودار الى غير ذلك، نوكو روي قيوماتي اي قچكي خو دمرن، مثلا اي بيه وهوتي دني اي قچكي خو اولودي خو دمري، طبعا خدوني خور مساعدة دكن، بس جماري مؤمن مسلمون يوني نوازوني شويه الا مثلا چیش قصوری خو هایه اوی خو هایه بر قپی جنت دسکنه دبی یا ربی انورم جنت حتی دیکو من و بوفکی من وارن مرو مثلا دكافن جنته ناتازوني شوية. طبعا بكون أهل الإيمان بس، ولكن برحمتي خدي رب العالمين دكافي وجيب دس خدي رب العالمين أري أجري خو ثوابي خو هاي إن شاء الله. وجن مثلا لوي خو مثلا حفت مهاكي حيشت مهاكي روح كات جوني مثلا لويتا وبزكيتا دو وبمري وتبصبري ديسو أجر الثواب اشتروا هاي روي قيومته. يعني خوكي من بمجرد مثلا قدشك بزكيتا دو مثلا روح كات جوني جنده مثلا تقريبا دور مهي چوره مثلا هوا روي قيومته إن شاء الله اشتروا شفيع بيرجم خدي رب العالمين. جديكرو بوفكرو نزونه چون مهاكي بيج مهاكي شش مهاكي إن شاء الله بيخده. حمود علي شيخ حسن، هل يجوز ترك الصلاة والعودة إليه لأني مريضة؟ شو بتنصحني؟ لا تترك صلاتك إذا كنت مريض، يعني تنخوش خودريش كل ميكه رونشتن لميكه تشوف فاد حاصل مية خو بك هاجر تنكوني روبي وتروني، المهم لمية خو برمادة الله يرضى عليك. ابن الياس مرحبا شيخ، كيفك؟ أنا شخص مسيحي عندي كم سؤال ضروري بدي أتواصل معك ضروري، ممكن؟ شكرا. موجود الرقم أخي، بارك الله فيك. خليل بلال شيخي بتمنى ترد علي، عندي محكمة بعد 15 يوم هفو تقريبا دحفت بي اني اسشبو خينا معني سهاجرتنا شو محكمة امي اشتروا دعوة كان ان شاء الله امورتها بياسرة صورة الشرح بخينا تشالياك نقله ألم نشرح لك صدرك. بداري إيتان رشيد الله يجزيك الخير شيخ حسن، إذا الزوج هاجر زوجته أكثر من سنتين وزوجته بتطبخ بس ما بتحط له الأكل، شو حكمها؟ وهل يحق لها الطلاق منه؟ وإذا ما بدها تتطلق كيف تتصرف معه بالبيت؟ مع العلم بيقصر من ناحية البيت وبيحكي معها كلام جارح ويهينه. خو كمان تي صبري خو بخدي بدي صبري خو بده وتكي صبر كي ولو سولك دس ولا دها سولو تهجر كي تنوتي بعدون خودش تروزيبه. اما گناه لستيوية مسألة خورنه مسألة واخورنه قصور دك تشتي هنا قصور دك هوا گناه لستي جندية، ولكن حقيقي حقيقة مثلا نادتا ايه مثلا نوف جه حقيقة نادتا جي نوحيدو حقيقة نادتا خلص ايكش شرو تابيلي جمخو، يعني خدي رب العالمين دبي امساكم بمعروف او تصريح باحسان، يعني يوب بحقي جني خو بده بالبيل جمخو وتحقيق عند تنود تجي حزنو که تجي اكراه بيه ونزن بچه نا بنوف جدو تحقي ويدده نا خورن نا فاخورن نا محبه نا عاطفه وچعفتا الجنوية ودارفو تقچكي خو ام هول كري جني خو يا اخي جني خو او بك يعني بيله بلو هاري مثلا حياتي خو ساكي قچكي خو ساكي نا والله نا اني معلق ونا مطلق فيجنوت بظلمتي وبيدكي ودار حرام ویتشتی ظلم حرام خود پیروزی نوبه ام نخوازن مال کسی خرابه به بس في علم يعني في عمله وفي عملية دكي يعني هفو أكبر ظلم هفو. بدار عماد دبي يعطيك العافية يا شيخ، أنا مو موسوس كتير ودار يعني المهم غير وسوس هي آية الكرسي حفت نقلو سر قدحي أو في بخين وفاخة إن شاء الله اشتهاري دبي فر لولو الله يعطيك العافية. بس سؤال هلا إذا الوحدة تقول لحماتها ماما حرام، لا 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 ما هو حرام، نا حرومة رند عادية ياك مثلا مثلا بوكي ما تا بوكي تا بتارو ببي ماما مثلا اوني بخوسي خورو حرام، نو نا حرومة. فاطمة إبراهيم أول الله يطول بعمرك يا شيخنا، كتير بحب أسمع حكيك، بارك الله فيكي وأحسن الله إليكم أجمعين يا رب. ماهر نوف ناوى دبي شيخنا إذا رضعنا الطفل وأنا مو طاهرة حرام ولا لا؟ هاجر تجنوبات به، هاجر مثلا عزرتها وتتشبت شيريخو تبلوي خوده حلوله هنك هانا دبي والله جورو جوكي جنكا كونو ما ظن بعمره. Got wela cara min şîrê heram min nedayê quçkê xwe. Min got xaltî qesdê te çi ye min fehm nekir. Yanî çi qesdê te? Got cara hana yanî tol emrê xwe tu şûnê şûnê lawkek min e yanî cinobet min şîr nedayî layê xwe. Min got çima yek cinobet jinik cinobet ew mesenke jê gende hatine nameşe şîrê xwe bi quçkê xwe dê. Got min bîstî hana min got Allah yerda aleyke dêko min vê şûra Sihetê xwe tune ye û ne doxirî ye. Tu cinobet e, ne cinobet e, tu bi izir, tu bi çû ye, tu şîrê xwe bi layê xwe de helal e. السلام عليكم تيك توك السلام عليكم خولي شيخ طيب اذا قرات ايه كرسي على المي لازم كل مره انفخ على المي اري بخين بخين وبوفيك وفوتحات تاخون ديسو بوفيك. إيماد بلال يا الله يجزيك الخير ألف خير يا شيخ حسن أنا عندي أربع أطفال لازم أقرأ أربع كاسات نوع سار قداحك تاني بخين وقتشكي خود الزرورتنا ساقط شكن أولاد الزرورتنا. ڤر سؤالك هاي أبين جعفو دبي الله يبارك فيك والله والله يجعله بميزان حسناتك يا رب. والحمد لله على نعمة الإسلام. بس عندي سؤال بخصوص يعني ما لازم نحكي لما بنكون بالحمام، احكي بالشغلات الضرورية إذا الحمام ما فيه تواليت. يعني مثلا هيرو تيجي حمامه وحمامه تواليت هاي نوما شتدان تزاني معنی چه يعني مقصد اني چیه مقصد ام ببین تچیره نوی خوده بکه و تشتی حرامه. يعني مثلا حمام تيدو تواليت هاي ونونو حمام تيدو تواليت تنايا للضرورة تدانكر تشبيتنايا. مثلا قيزو من دسمال وينه يورم دسمال وينه لو إيتا مثلا حمام ده اي يورم ما ديجريت او ماكي عادية تشبيتنا نا غلط نو. بس وقتي تواليت هابي دمك ولو تواليت هاي تكي دانكي دانكرني ضروري بس دانكرني تابلو نوفي خدي رب العالمين تيدو تنبي. شيار مرحبا كيفكم شو اخبارك شيخ حسن يا اهلا فيك. بدي حكي منك عن ادم وحواء ان شاء الله بايه خدامي سر ادم وحواء دانكن ان شاء الله بايه خدامي. السلام عليكم الله يجزيك الخير. وعليكم السلام. عم تابعك لحتى اتعرف على ديننا بشكل اكثر. احلى شيء بقناتك انه اللغه الكرديه بتحس حالك قاعد بجلسه عائليه مع حدا كبير من العيله، مع انه بتابع كثير قنوات دينيه بس قناتك غير. استمر ونحن بانتظار فيديوهات جديدة بالتوفيق. الله يبارك فيك يا ربي يا بريفان خديش تروزي يا ربي. بداري حرفي دبي الله يجزيك الخير يا شيخ ويعطيك العافية. الشيخ بدي أسألك سؤال. عندي أمي مرضانة وكبيرة بالعمر ما بتصلي أبدا، حرام ولا حلال؟ لا، لو كبيرة بالعمر هذا مو معناته أني ما تصلي. إذا عمرها 100 سنة لازم تصلي. جراك لميكي مثلا بلوروني نكونيروني بلو خودريشكي، المهم اي تونوك بي بالمية خوبك والمية خوبار نادي. شيرين الأساف السلام عليكم عمو كيفك؟ وعليكم السلام عمو. إذا واحد صام الجمعة بدون ما يصوم الخميس بيصير؟ هلا بالنسبة للصيام يوم الجمعة فقط الرسول صلى الله عليه وسلم وصى أني بتصومي قبله أو بعده، يعني يا بتصومي الخميس بعدين الجمعة يا بتصومي الجمعة وبعدين السبت. أما الجمعة لحاله لا، لأنه هذا اليوم عيد المؤمنين. إذا صمتي قبله بيصير تصومي الجمعة، وإذا لا بتصومي بعده، غير هيك صومي غير أيام. الله يبارك فيك. سلوى شيخي أمي عم تسأل فيها تبعت فطر لأمها بسوريا؟ لا ما فيها تبعت، بدها تبعت لأمها خلي تعطيها بدون إني زكاة وفطر. هي أمك لها حق عليكي لبين ما تموتي ولبين ما تموت، عرفتي شلون؟ ما بيصير اني والله تبعتي فطر لاخوكي لامك نو ما شتش ديكي خورو بشيني او ديكي تاج قيزي خورو بشيني. هافو حق اني ام هفدبنرن بدون مقابل، ام كي زكوت بهفددن زكوت فطر اب قيزي خودم بلوي خودم لوك ببوفكي خودم بديكي خودم وتشتي نجو اذا تكي بكت واكيد بي كإنسانية كحقي ولا تهاي تكلون بنري بده نزكوت خو جاموري خو تهاري مثلا بديكي خو بوفكي خوده نجو إذا وتشتي فطري خو اوي خو بياكي دندب انسان خريب ميري خو دار اما بديكوتا حقي جندلتا هاي اللي بنري حتى مرنه لا يجوز لا للاصول ولا للفروع. نو ماشي ناقش كي خو قش كي قش كي خو اولودي خو وقتشك نو ماشي بوفكي خو كولي خو اوي خوده وزوني من باب الرحم، يعني هافنو ام كيل فونو بنرن بدون مقابل اني والله زكاة فطر وزكوتي خام فونودن تكي بغير شي تكي فونو بنر الفونو دي. Vidarê elhemdulillah wekî dibên em hatin nîhayet sualê me vê sualnagî me cewab do Xwedê ji we rozî be fîdyo me sahî çişkî dirêj e welakin kulluhu lehu faide biiznillah fêdê vê dersê me û vê fîdyo heye heta royê qeyûmetê înşallah ji me re dua bikin û ji vîr mekin îştîrak kin û belo bikin qenotê me bilo mezin bibe înşallah. Hevo qenotê me Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn hûn bi xwe zanin El Îslamu Nûr bi zimanê Kurdî hev hewe meselen hûn ketin vê fîdyo vi derê em bibên hûn ketin fîdyo hevo vi derê kepsok sûr derdikeve îştîrok vi derê pêlêkin û cem wî El Îşar tê der û Pêl îşarê nikin pêlê kin manê mesela çi min fîdyo do xwest li we gînê înşallah bê xwedê. Û zotir hevo qenotê min Kinûz el Enwar Ruhaniyet Nûr Exdar hew jî ê min e 20,000 teqrîben muşterek maşallah û hevo qenotê min ê mezin Xwedê ji û pêxember ji we rozî be sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê ji we rozî be hevo qenotê min. Meselen wan ketin fîdyo noko min email gewirand manê vir derkevê sekin. Meselen îştîrok vi derê heye pêlêkin vi derê ceres pêlêkin el kul bidin hono û îcab meselen pêdin û xelas manê çi min doxist ê cem we derkevê. Xwedê û pêxember ji we rozî be û seheta we xweş wekî dibên û eyî sual ji min re bi telîqî yazmîş kin ez ê cewab bi we dim. Şêx Hesen bi we re ye înşeallah. Elhemdulillah fexrik mezin e ji me re. Wekî min dir'e ser qenotê mezin min bir. Înşallah ez ê ser voyî jî bibim heva fexrik ji mentiqê me re înşallah. Wel subhanallah welhemdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber subhanakallahumma ve bihamdik we la ilahe illallah seyyidena Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê quwetikê bi we dê û rojê xwe bigire li miyê xwe bikin bermedin. Înşallah bi ê Xwedê we sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn velhamdulillah rabbil alemîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh.